võiks olla selline multifilm siis täna hommikul esmaspäeval, need klassikalised muinasjutud kindlasti aga jätkuvad. Me räägime ühest huvitavast nähtusest, huvitavast noh, maailmas palju huvitavaid asju loomulikult, aga ja igal hetkel räägitakse sellest, mis moodi nüüd või nüüd on murranguline hetk, aga tõenäoliselt need ajad, nii mõnedki suured mõtlejad on väitnud, et jäävad ajalukku, milles me praegu elame, tõigaga, et siis tuli laia kasutusse internet ja tõepoolest maakera elanikkonnast 1,8 miljardit ehk ligi kolmandik on igapäevased interneti kasutajad ja me räägime täna hommikul sellest, millest praegu Lääne-Euroopas igal pool mujal maailmas väga hoogsalt vesteldakse ehk privaatsusest ja sotsiaalmeediast. Sander Saar, tere hommikust. Tervist. Sander kõigepealt asjade selgitamise huvides õpib Inglismaal just äri ja digitaalmeediat ja kõige sellega seonduvat. No millest praegu kõige rohkem räägitakse, mida ette heidatakse sellele internetile, millest hetk tagasi nägid kõik väga suurt kasu ja nüüd siis on see ilus portselan pilt mõranema hakanud. Mida internetile ette heidatakse? Täpselt nii, et see pilt on hakanud mõranema. Ette heidetakse seda, et hiljuti kahe nädala eest Facebookil, ehk siis täna suurimal sotsiaalvõrgustikul, kes ühendab enam kui 450 miljonit inimest, juhtus apsakas, kus erinevate valikutega manipuleerides oli võimalik näha oma sõprade privaatsed andmed, mida tegelikult oleks tohtinud näha. See parandati küll kiirelt, aga nüüd mida aeg edasi, siis inimesed on hakkanud kompima neid piire ja proovima, kus on see privaatsuse piir. Ja sealt tulenevalt on korraldatud üritusi Prantsusmaal, kus korraldatakse avalikus kohas, läbi Facebooki kutsutakse kokku 10-20 000 inimest, suured massid, mida politsei ei suuda kontrollida ja seal hukkus üks inimene, mis tõttu see teema nüüd nii populaarseks sai ja Prantsusmaa leiab siin ka, et riik peaks sekkuma sellise asja nagu privaatsus, et seda kuidagi moodi reguleerida, kuna täna selle eesmärk on olla võimalikult vaba ja ühendada inimesi, anda see võimalus, et no sellist kindlat piiri, kus kohas see privaatsus algab, on väga keeruline tõmmata ka ühel riigil, mida ta saab seal teha. Ega seal ei saagi muud kui seadusandlusega ja see kogu, kuna internet ise on alles 14-15 aastane, et ta on nii noor, et ta pole veel seksinudki, võib öelda selle kohta. Et kindlasti on seal veel palju tulemise seda reguleerida, on väga keeruline, kuna see areneb väga tormiliselt. Samamoodi nagu üks puberteedi eas, et need võimalused, mis avanevad iga päev kaks aastat tagasi, oli seal ainult 80 miljonit inimest. Täna on seal 450 miljonit. Kas see probleem tekibki siis, kui see hakkab katma või ühendama enesest liiga palju inimesi korraga? Ilmselt. Ja eriti tänasel päeval on seda hakatud võimalikult palju katsetama. Ile aegu avastati uus probleem Facebookil, kus nimelt täna hommikul väga verivärske uudis, kus Wall Street Journal kirjutab, et kõik, kes oma reklaame avaldavad seal, saavad vastu kasutajate andmed. Ehk nad saavad sealt teada, et väga täpselt, kes klikkis nende reklaamil, kas see on privaatsus, et kas tema tohiks seda teada või mitte. No mis sa arvad, kas tohiks või? See on väga suhteline. Mulle meeldib üks suhtumine, et kõik, mida sa ei taha, et su ema näeks ära pane interneti. Et sama asi on ka Facebookis, et kui sa ei taha, et need asjad leviksid, siis ära pane. Sa võid küll ära keelata kõik võimalikud valikud seal, et keegi ei näeks sinu kaugemast ringkonnast kui avalikusest. Fakt on see, et kui keegi sinu sõber või lähikondlane, kes seda nagu nii näeb, teeb kopi ja paneb selle kuskile teise portaali või samale teisele lehele üles, siis info jõuab nii või teisiti avalikuse. Ehk et see vabadus ja anonüümsus on tegelikult väga selline ähmane ja peaaegu, et olematu inimene kujutab seda ette endale, et seda seal internetis olemas on. Täpselt, et nüüd nagu, et see nõutakse asja, mida tegelikult inimesed enne nagu tahtsid, et nad tahtsid sellist vabadust ja suhelda ja olla ühenduses oma sõpradega ja nüüd vastupidis, et nad nõuavad sealt samalt nendelt platformidelt, mis on loodud, nad nõuavad tehke nüüd see hästi privaatseks. Et tegelikult see kasu, mis nad sealt saavad, on palju suurem ja hilja aegu just sellest samast suhtusportaalist rääkides avas ka uue täiesti võimaluse suhelda kolmandate poolte lehtede ehk stiilis läheme ERR uudiste lehele ja seal on üks rubriik, kus on näha, mida minu sõbrad on lugenud või mis neile on meeldinud ja mis mitte, ehk nagu võimalik sorteerida läbi selle, mis mind ja minu sõpru huvitab. Läbi selle said teised
kolmandapoolede osapooled ligipääsu uuesti sellele platformile, ehk sinu kasutaja andmetele, mis sulle meeldib, kui vana sa oled, et kas see on, et me saame sellelt ühel poolt eelise, teiselt kasutavad nemad meie andmet, mille tõttu nad meile need annavad, et selline alternatiivne vaade ongi see, et see kasu, mis me seda saame, et seda tuleb hinnata ja internetiga tuleb just osata ringi käia. No mida sa soovitad või need, kes praegu nüüd muretsevad, kuidas nad saavad siis seda olukorda enese jaoks paremaks muuta? Sest juhet ju päriselt seinast välja tõmmata ka ei tahaks. Ei, kindlasti mitte ja seda ei pea ka tegema. Ja tegelikult, kes oma privaatsuse pärast liiga palju ei karda, ei pea ka midagi ette võtma. Küll aga need samad portaalid ise üritavad teha nüüd. Nad reageerivad üldiselt väga kiiresti. 2-3 tundi on nendel selline aeg, et see näitab seda, kui kiiresti see maailm liigub. On reageerimisaeg. Et minu parim soovitus on ikkagi see, et kõik, mida sa ei taha, et sõja maneks ära pane seda interneti. Ja üleskutsed sina ei esitajad Facebooki kontot sulgege, kui te ei saa ikkagi endaga hakkama ja olete dilemma ees, et kus see teie privaatsuse piir läheb, kui palju te oma andmeid olete nõus näitama ja avaldama. Absoluutselt. See on väga personaalne. Nii palju, kui sina annad, saad ka vastu. Ehk nii palju, kui sa oled nõus avaldama, nii palju sa saad ka vastu hüvesi. Aitäh, Sander, täna hommikul tulevast. Goldfrapp on nüüd see, kes mängib meile vahele pala muusikat ja siis juba uudised.